сүрэҕэ эн түөскэр тэбэрин курдуга, эн үтүөҥ үйэттэн үйэҕэ өрүүтүн ахтылла туруоҕа. Баай сыабын батталы өһүлэр охсуһуу уоттарын уматан, күн Ленин үөрэппит өрүөлэ, көппүтүҥ эн улуу Ленаттан, Өктөөптөн эн трибун куолаһын өстөөххө этиҥнии күүрбүтэ, өй-сүрэх аайытын эн тылыҥ уот сиэмэ буолбута үүммүтэ. Ол тыаттан сандаарар саргыны булуна баай-тот кулута, акыйаан оргуйар баалыныы уонунан олоҕуран турбута. Бүгүн да истэллэр саҥаҕын сахалар, киргизтэр, казахтар эн барбыт килбиэннээх суолларгын ханнык да тибиилэр саппаттар. Эн Колчак фронун туорааҥҥын Москваҕа Ильичка тиийбитиҥ, Саргылыыр ыйааҕы ыламмын сахаҕа аҕалан биэрбитиҥ, Караганда таас чоҕун хастара эн казак сиринэн хаамарыҥ, эн киргиз дьабаанын кытары Алатааҕа хайаҕа тахсарыҥ. Таптыырыҥ үлэһит киһини, кини да таптыыра эйигин. Киниэхэ туох бары кэрэни баҕарар этэ эн сүрэҕиҥ. О, Максим, эн ыраҥ барыта олоххо чэчирии тэнийдэ. Казахстан, Кыргызстан норуота уйбааннаах истиҥ төрүтүтэ. Эн санаан олоҕун кэриэтэ олоҥхо тойугар ахтыллар, кэхтибэт ал бултуу киэркэйдэ, талаана алмаас күүтэҕиллэр. Эн эдэр саастаргын санатар Лена киэҥ хочото, күөх тыалар эйиигин ахтыбыт курдуктар санаарҕаах суугунуу кыыһыллар. Ол ырыа курдук сир бэртэрэ оҕолоон ииппиттэр эйиигин, ол иһин сүтүктээн, кэлээрэй диэн этэр курдуктар билигин кэлээрэй диэн этэр курдуктар илиҥҥи арҕааҥҥы мырааннар Былатыан этэрэ куобахтар Максимтан хаһан да куоппаттар, эн таптыыр сэргэлээх алааһыҥ күөҕүнэн күөгэйэ таҥынна, эн күҥҥэ сыламнаан сытарын ол кэмҥэ бэрт сарта аҕынна. Били эн чаҕыллар эдэргэр тыл эппит кулуубун оннугар элбэх да этээстээх таас дьиэлэр Дьокуускай куораттар турдулар. Өйдүүгүн, ол кулууп дьонугар эн уоттаах тыллары эппиккин, үрүҥ хаан урусхал буолуоҕа, кыһыл күүс кыайыаҕа диэбиккин. Бу кэмҥэ эн тыыннаах буолларгын, дьэ эмиэ сыанаҕа тахсаҥҥын, этиэҕиҥ этэ уруйдаан, Эдьон кыыһын Биир кэргэн сүүс омук сүрэҕэ эн түөскэр тэбэрин курдуга, эн үтүө үйэттэн үйэҕэ өлбөккө ахтыллар туруоҕа. Чахчы, эн этиҥ!